Informasi. Info. Yuk. Pentol saè cuman ada di depan RRI Sampang dan ada di Telpenang Sampang. Pentol saè la kerasa saè, guys. Bân mantap. Daerah Kahula.